They call me a wild rose, but my name was Eliza Day. Why they call me it, I do not know, for my name was Eliza Day. For my name was Eliza Day. To chyba najpiękniejsza piosenka, jaką znam, która jest o morderstwie. English melodies. Słowo for ma tyle możliwości, tyle znaczeń. Chyba najbardziej popularnymi są This book is for you, ta książka jest dla ciebie. Let's go for a walk, chodźmy na spacer. I'm responsible for my kids, jestem odpowiedzialna za swoje dzieci. Albo kiedy mówimy o czasie, o ilości czasu, albo o dystansie, jaki mamy do pokonania. I tutaj przykłady. I had to walk for 5 kilometers, musiałem iść przez 5 kilometrów. I'm leaving town for 2 weeks. Wyjeżdżam z miasta, opuszczam miasto na 2 tygodnie. Ale zapominamy, że słowo for może również znaczyć ponieważ. She said for he left her. Ona jest smutna, ponieważ on ją zostawił. No i teraz wróćmy do naszej piosenki. They call me the wild rose. Oni nazywają mnie dziką różą. But my name was Eliza Day. Ale moje imię było Eliza Day. Why they call me it, I do not know. Dlaczego mnie tak nazywają, tego nie wiem. For my name was Eliza Day. Ponieważ moje imię brzmi Eliza Day. Nick Cave i Kelly Minogue.